Nú reynir á samvinnu. Þannig að þú skalt sjá um að leysa gáturnar og ég skal sjá um að stríða og rekja. Ég held þú hafið miskili leikinn. Svona, svona, ekki húðir. Í hvaða átt hérna eigum við að fara? Er það vinstri eða hægri því ekki er svo auðvelt að svara? Þessi spurning fyrir á þér þungin sem ara. En stundu gaman að vera gátt í viltu. Meðan helduru áfram þá stefnir allt í rétta af. Þú risk að gín einn skíma og bjargi þér fá Það alltaf leið og þú tverri nei Ekki breið og hún ekki greið